Kubor nakaslem jong udongsan hima. Uba aina manix im ubadeu acting im ka hima menliam ha kasngi tho ding ulalet bantap kerteng na kabentaban yakun ha ka election jit yo im bapura jong ka hima menliam. Uba aina mulalet tap kerteng ha kmat returning officer ka KHADC. Ha kani kasngi yo uba aina MCM lasan ran lang do kumbalai phongot AA ki menteri basan bat ki bakrau ka hima menliam. Kajing tap kerteng na kabenta ke election jits im bapura kan kot haka khatn riu tarik mentau benai kat baya ka tarik ban penlong ya ka election pan 4 pentim. Uba ainam habakran chikilat pathai kubor hadian baladap tap kerteng ulapan pau ka jingkermen ban poi syakathong lingba ka jingyo jingkershan na ki babun ki menteri ki basan bat ki bakrau ka hima menlim. Kalau iba kalau donang tepo hima mentala katugan ipuat di nakaliang jonga kerman hi kumbaga long mentahi na padanggi babuni para bakraw kiwan manya seran lang yang akan ika singi banget hati yang ika file nomination na mentaka kambat klijong si Emilia dengar wah kerman hi bangan yo so jong jing job hi kumbaga kini rukila ya alang gajing kershan nadu kitu kipuar mangai lai trailang pat kedor bari manya dan lang gajing yang setuju mudi pati de makiru ki nadu kitu kipuar hi ya alang ka di trailer handu kat kini sini mentar di wannya senran lang hi di namban di kerman ya mentahi ni apa ya electors jong imam li bidon sapui ngot balong ko imam li angta bidon ki bompat tunggu di kumbadon mentahi tang sapui ngot nah sapu kram di banjir sim mukurai di tang di bakrau di mamali ni balong di menteri nang ta pasan bandung do syar khada marupan yo syar khada raput ni election day ni buat dan jekte padu mentah kamar ba karang day tangga ji kapatan kan put adu sing mandi tingin saya akasi mandi kadrutan ai ki rules jong kamlil simship araja nyo de eksekutif komite ka don yang jong mentah mempunyai kata ni nak keling jingul di bakrau kumbalai ho mulai kotam kibuan yang bersendan lagi ia benda bekam taksi ini dong kecikeman maskam apa kecilan jong ini siam dobrom ia mencari nakab isi berkoi beluduk pensim kat ikut bekam nyok na yang hima meliam kujung musim